2021 hk'awꞈ March ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 10. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 10. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ laˇ ve htaꞈ loˍ ve, 1963 hk'awꞈ, September ha pa 4 nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Switzerland mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'aˆ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma 80 g'aˇ lehˬ, Geneva venˇ lonˉ awˬ paˇ lo cawˬ ve daˆ miˬ hkuiˇ te kuiˬ yehˬ lo ca leˆ laiˍ tuˬ, ca chaꞈ nyi tuˬ, ca henˇ jawˬ kanˉ toˇ henˇ tuˬ awˬ pon caꞈ poˍ ciˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ htaˇ caꞈ poˍ tu ve 8 miˬ niꞈ hk'e ceh tiˉ sheˍ, caꞈ poˍ chi ce leh hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ 80 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ suh ve awˬ hkawˇ chi htaꞈ hk'aˆ hk'aw ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ g'a kanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ paˇ k'ai taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaˇ nehˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ-a ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh nyi ma sha tuˬ, dawˇ law ve bon hkawˇ ca maˍ tuˬ ca maˇ g'a hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chi ve htaꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'aw ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ chi ve awˬ pon ga piˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ feu laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw mawˇ awˬ pa e cawˬ htaˇ aꞈ kehˉ ve yehˬ hk'eun k'a hk'eun mawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ laˇ g'a ve yoˬ. Aˬ laˬ teˇ hk'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ sha taˇ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'aˆ hk'aw lo laˬ leh, sha taˇ bvuhꞈ a dawˇ leh ca na la ve, miˬguiˬ yaˇ chi ma nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ ve law le. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le tehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ ve htaˇ yaˇ nehˬ k'oˆ ve, A ciˉ taˇ k'oˆ a laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Shu ha k'aˉ leh ga laˇ ve a ciˉ taˇ k'oˆ a laˇ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve, chi teˇ hkui shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ mawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, haꞈ leh piˇ laˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ ve. Shu awˬ pon ha k'aˉ lu diˬ ve chaw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, shu ha k'aˉ laˇ htaˇ g'a caˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ gaˇ. Ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, haꞈ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi, ha k'aˉ ve maˇ heˆ, haꞈ ve, haꞈ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon biˇ lawꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a. Ha k'aˉ ve ceh tiˉ te piˇ g'a ve, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ ceuˬ ceh piˇ g'a ve, haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ piˇ ve, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ ceuˬ ceh piˇ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chaw laˇ, ha k'aˉ ve laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve k'o, ngaˬ hui nyi ma lehˬ heuˆ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a yaꞈ taw ve yoˬ. Shu piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw g'a ve chaw ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ le. Ha k'aˉ leh piˇ laˇ ve, piˇ laˇ ve ceh g'a ve, haꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw oˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:10 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ha k'aˉ ve maˇ heˆ, haꞈ ve. Chi pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ pa awˬ e geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ heuˆ lehˬ cawˬ ve law. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ha k'aˉ leh gu na-e piˇ ve, ha k'aˉ leh ga piˇ ve, ha k'aˉ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui te piˇ ve ceh tiˉ yawˇ hui g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve yawˇ hui maˇ g'a. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ g'a. Hpu awˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve awˬ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu awˬ htiˆ lonˉ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ piˇ maˇ g'a. Haˍ ve g'awˇ ve chaw haˉ lo aˉ hk'awꞈ chehˇ leh ngaˬ yaˇ hk'e te chehˇ laˇ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Ca taw, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve k'oˆ ve chi hk'e te peu daꞈ ve. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hpu yaweh piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ k'o ngaˬ hui awˬ hpu awˬ yaweh maˇ heˆ, hpu chi ma ma piˇ ve. Htoꞈ ma peu daꞈ le. Oˇ ve awˬ ha k'aˉ leh awˬ yaweh piˇ ve. Chi ve awˬ haꞈ ve pa taw chi ma ma piˇ ve. Yawˇ nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw lo g'a ve laꞈ shawˍ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ shu loˍ ve pa taw, ha k'aˉ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ g'a ve aꞈ kehˉ haꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le g'aˆ maˇ peuˬ ve toꞈ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo g'aˆ yehˉ teˇ hpaˍ lehˬ lehˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve hk'e le chehˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ cawˇ law le. Ha k'aˉ ve aꞈ kehˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ caˆ muiˬ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ leh, haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve lehˬ, ha k'aˉ la ve htaꞈ maˇ heˆ lawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lawˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ shu htaꞈ a hk'e le piˇ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ lu diˬ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ cawˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo nyi leh teꞈ chiˉ kaꞈ nyi mawˬ leh, chi ve oˇ ve pa taw haꞈ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ a hk'e le g'a taˍ ve pa taw, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ htaˇ a ciˉ piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ htaˇ hk'a biˇ piˇ g'a ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve haꞈ ve lehˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve laꞈ sheh awˬ tan, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a ve nyi ma shiˍ laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ haꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aw lo tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.